Na taro via taroga ena yakavi nidai, na cava beka na ituvatuva sa koto me baleta na yabaki 2023? Cava beka na nomu plan? What is your plan for 2023? Cava nomu inaki? Na cava o sa bucibucini tiko kina ena vuku ni yabaki vou sa tu e matada, 2023? Gauna vinaka meda rai yani kina, da raica lesu tale ga na noda ilakolako ena loma ni yabaki oqo, ka da vakasotara vata na cava na noda ituvatuva sa tu meda rawa ni lako curuma kina na 2023. So beka era vinakata mera cabeta cake na vuli vinaka. So beka era vinakata mera cabeta na itutu cecere. So beka era vinakata mera tarai cake na nodra bula vakayalo ka toso cake na nodra itutu vakalotu. So beka era vinakata na cakacaka vinaka. So beka era vaqara cakacaka tiko na gauna oqo, ena sotavi iko na Kalou. Ena sotavi iko na Kalou. Io, vavo ga kevaka o veisau, mo veisautaka nomu bula, qo sema vua na Kalou. Ena sotavi iko vakaidina. So beka era vaqara tiko mera lako i valagi na yabaki vou. Sa tadola tu na veivanua ka rawa ni ra ciqomi keda. Ia sa ka bibi mo veisau, mo gole vua na Kalou. Na noqu tikina koula tiko ga na lesoni rogo levu, na ikarua ni Korinica. Vola i Paula vei ira kai Korinica, na kena wase 5, tikina e 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, kevaka sa tu vata kei Jisu e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa, sa yaco me vou na ka kece ga. Tikina rogo levu eda dau cavuqaqataka tu. Ia tikina bibi vei keda meda vakasamataka na noda bula. Ni noda Turaga, noda iVakabula ko Jisu, sega ni dua na ka e dredre. Ka kece ga ena rawa. Ka vaqo na Jeremaia, na kena wase 6, 16: Dou tu ena sala ka vakararai. Dou taroga mada na ilakolako makawa. Dou taroga lesu mada na ilakolako makawa. Se i vei na sala e vinaka, dou lako ga kina. Dou na qai kunea na vakacegu ni yalomudou. Sa dua na gauna talei ena yakavi edaidai meda raica mada na noda, da taroga mada na noda ilakolako makawa. O cei e kauti keda mai ena noda ilakolako me yacova tiko mai na siga edaidai? So noda itokani era sa mai yali koso ena ilakolako oqo. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ni da bula tiko meda yacova mai ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka ni sa i Jisu ga oqo ko a vakararamataka na vanua oqo, ka vuqa sara na tamata era sa vinakata mera buturaka sobu na Jisu oqo, ko e vakavuna tiko na noda bula vinaka, na bula kaukauwa ni noda matanitu me yacova tiko mai na siga edaidai. Sa ka bibi kina vei keda me da vakayacora e dua na veisau. Veisau vinaka e dokai kina na Kalou. Sega ni veisau e dokai kina na tamata, na veisau e dokai kina na Kalou. E ka bibi vei keda. Au sa kerei keda na yakavi nikua meda cakava na veisau ya. Mo gole vei Jisu me vukei keda na noda ilakolako, me sotavi keda ena noda ilakolako ena yabaki vou sa tu e matada. Make some positive changes in our life that honor God. So na gauna eda veisau, eda veisau ga ni ra rai tu na tamata, eda veisautaki keda ena noda ilakolako me ra rai tu na tamata. Ka sega ni da veisau ena mata ni Kalou ena noda ilakolako. Sa gauna talei oqo ni da vakaraica lesu na noda ilakolako ena loma ni yabaki, sa yaga me biu laivi eso na ka e vakatatawataka tu na noda ilakolako, e vakabutobutoataka tu na noda ilakolako. Vuqa na veika eda kila, ke o iko e dua dau vosavosa tiko na gauna ni noda ilakolako na loma ni yabaki oqo, na loma ni lotu, se nomu vale, se na vanua, yalovinaka mo sa tiko lo ena yabaki vou. Sa galu ka qarava na itavi o kacivi kina. Levu na gauna eda vosa kudrukudru. Ni tau mai dua na ka sa liwa na vosa, da qai qaravi, qaravi yani muri. Koya e sega ni vinakata na Kalou. A ka bibi vei keda meda galu ka qarava na itavi. Oya na veisau. Ni da tu vata kei Jisu, eda na lako tiko na nona kaukauwa kei na nona veiliutaki. Sa gauna vinaka kina vei keda. Dikeva mada na nomu ilakolako. So beka na veika vakataotaka tiko na nomu ilakolako ena loma ni yabaki oqo. Au sa vakatura vei keda na yakavi vinaka nikua ena rarama ni lesoni ya. Ko sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou. Sega ni dua e tu vata kei Karisito e sega ni buli vou. Ia da vakasamataka o ira na tamata era tu wavokiti keda, era saravi keda tiko na noda ilakolako. Dua mada na italanoa, noqu a tiko voli mai Niusiladi ena loma ni yabaki sa oti. Dua na turaga ni na wekada qo na Idia, keimami dau veitokani vakalevu na noqu a tiko voli mai vakagade mai Niusiladi. E vakaraitaka o koya ni E dua na yakavi au sa gole yani meu lai kauta mai e dua na nona iyaya, au lai veiqaravi voli e dua na vanua ni dau vakau iyaya. Sa lako yani, au sa qoroya tu na nona tabana ni vale levu, na nona motoka, na veika sa rawata tu. Sa qai tukuna vei koya, "Ei, bai, qo na, it's hard working, hard working. Na cakacaka vakaukauwa, e sini rawa wale tu ga na ka qo ena noqu wavoki tiko, e rawa na noqu cakacaka vakaukauwa." Sa qai tukuna vei au o koya ni o koya nona tiko i Viti, e turaga ni Idia mai Labasa na wekada qo. Koya ka cakacaka tiko e dua na kabani ni motoka, a kena manijia tiko beka. Qai tukuna vei au o koya e dua na vosa vakaibalebale, tukuna vei au o koya, "Kila, noqu tu mai Viti, au dau vodoka tu na ose. Au dau vodoka, noqu cakacaka au vodo ose. Au tukuna vei ira qo, cakava qo, cakava ya, taura mai qori, kauta mai qori. Ia noqu sa mai tu qo i Niusiladi, o yau sara ga au sa ose. Ke bale o koya sara ga sa qarava na itavi. Sa tukuni vua, cakava qo, cakava ya, koya rawa kina na iyau levu tu ya." Sa vakavulici keda meda dau siro, meda dau siro sobu. Ke o iko dau liu tiko na yabaki qo, yalovinaka na yabaki vou, tovolea mo siro sobu. Vakayalomalumalumutaki iko, ena qai laveti iko na Kalou ki na vanua o sega ni tadra. Vei kemuni na gone, cauravou, goneyalewa, yalovinaka meda siro ka da vakatabakiduataka na noda bula vakayalo vua na Turaga o Jisu, me rawa ni laveti keda cake ena itutu o sega ni tadra na nomu bula. Kakua ni siro e matadra na tamata. Qarauna ni o siro e matadra na tamata, era na laveti iko cake. Oti ya era na qai dreta tale na yavamu. Koya sega ni vinakati. Siro ena mata ni Kalou, vakayalomalumalumutaki iko ena mata ni Kalou. Mo rawa ni o tamata kaukauwa, tamata qaqa ena nomu ilakolako, o na rawata kina na veika lelevu o tagica tiko ena loma ni yabaki vou. Sa ka bibi tale ga vei keda, keda vinakata na veisau, keda na tamata vakabauta, meda bulataka na bula vaKarisito kei na bula vakalou. Kakua ni vakalomavinakataka na tamata ena nomu ilakolako. Vakalomavinakataka ga na Kalou. Na Kalatia na kena wase e 1 tikina e 10. Ia kevaka da sa vakalomavinakataka na tamata se na Kalou. Ia kevaka da sa vakalomavinakataka na tamata, meda vinakati mai kina vei ira na tamata, eda sa qai sega ni talatala i Karisito. Sa ka bibi noda vakalomavinakataka tiko na Kalou ena noda ilakolako. Yabaki vou, ke dua na veisau mo cakava me vinaka kina na nomu ilakolako, yalovinaka. Vakalomavinakataka na Kalou ena yabaki vou. Ke o dau vakalomavinakataka tiko mai na tamata, ke o dau vosavosa tiko ena loma ni yabaki oqo, ke o sega ni rawa ni siro sobu, yalovinaka, siro sobu. Rauta na vosavosa. Vakalomavinakataka na Kalou me rawa ni taucoko kina na nomu ilakolako ena yabaki vou. Ena dua tale na italanoa, noqu tiko voli mai Niusiladi, dua tale na turaga ni Idia e boso tiko ni kabani qo. O koya e dau sureti au tiko meu cakacaka. Keitou dau cakacaka vitu na siga dua na loma ni macawa. Vitu na siga loma ni macawa. O yau ga dau ono ga na siga. A qai dau taroga tiko o koya vei au, vakacava boso mo cakacaka mada na Siga Tabu? Au sa qai dau tukuna tiko vua, au noqu Siga Tabu noqu siga ni lai lotu. Vakavica nona tukuna vei au? Tukuna o koya me toso cake na kena isau. Kequ isau, mo cakacaka mada na Siga Tabu. Toso cake kemu isau. Au sa qai tukuna tiko ga vua, au na Siga Tabu au dau lai lotu. Qai dua na siga sa tukuna vei au o koya, sa na sogo na kabani ena Siga Tabu. Ratou sa na vakacegu tale ga ena Siga Tabu. Sa tusanaka ga mai o koya ni ratou sa oca ena cakacaka. Ratou sa oca na cumu waqara ena loma ni vitu na siga, ratou sega ni vakacegu. Au tovolea meu raica tale tiko na nodratou website ena vica ga na siga oqo. Open on Monday to Saturday, Sunday close. Sa ratou vakacegu tale ga o ratou na Siga Tabu. Na kena duidui ga niu lako au lai lotu, o ratou lai golf. Ia da vakavinavinaka mada ga ni sa sogo na Siga Tabu. Sa dua na veisau ya. Me yacova tiko mai na siga edaidai, o ratou sa sogo tiko na Siga Tabu. O iko na ivola i Karisito. Sa sega ni volai ena dela ni vatu. Sa volai na dela ni yalomudou sa malumu. Sega ni dela ni yalomudou sa kaukauwa, dela ni yalomudou sa malumu. Meda yalomalumalumu. Era na raica, era na sarava na tamata na nomu ivalavala. Ena rawa kina na veisau. Vei keda na tamata vakabauta, siga dina, sa bibi meda raica tiko na noda ilakolako. Keda na ivola i Karisito. Era saravi keda tiko na tamata. Rawa ni kauta mai na veisau ki na dua na vanua. Sa veisau na kabani ya. Sa ratou sogo na Siga Tabu. Kena duidui ga ko tukuna tiko ni o lai lotu, o ratou lai golf. Ia ka bibi mada ga ni ratou sa vakacegu. Sa ratou tusanaka sara ga na tu mai na ilavo, o ratou na lako. Na levu ni cakacaka e qaravi tiko. Sa ka bibi kina vei keda na noda ilakolako ena yabaki vou oqo. Sa ka bibi na noda semati keda vua na Kalou, semati keda vei Jisu. Jisu ga e rawa ni kauta mai na veisau. Sega tale ni dua. Nona vosa ga e rawa ni kauta mai na veisau. Iperiu 4:12. E bula, e kaukauwa na nona vosa. E bula, e kaukauwa na nona vosa. Ni suaka ka wasea rawa na lomada kei na yaloda, kei na keda isema, kei na utu ni noda sui. Qai vakalewa na nomu inaki kei na nanuma ni lomamu. E vakalewai keda na vosa ni Kalou. Levu na gauna dau, levu ra dau vunau, sa dau vakalelewa toka ni vavakoso, eda sa vakalewai, sa da vosataki. Ia e tukuna tiko na vola i Paula vei ira na kai Iperiu, na vosa sara ni Kalou ena vakalewai iko. Na nomu inaki kei na lomamu. Sa ka bibi keda meda bulataka na vosa ni Kalou. E tukuna tale vaqo na vosa ni Kalou ena kena vavalagi, it's strong and powerful, it's alive and powerful, it's active. E active tiko na vosa ni Kalou. Ke sa active na vosa ni Kalou, dodonu meda active tale ga na tamata vavakoso. Keda na ivavakoso. Ke bale na yabaki vou, 2023. Kevaka iko vuni tiko, iko yali tiko, sa dodonu mo dau active. Ena veivanua o veiqaravi kina. Ena vanua ni cakacaka, ena vanua, ena vuvale, ena loma ni lotu. Sa dodonu mo active tiko. Baleta na vosa ni Kalou e powerful, kaukauwa na vosa ni Kalou. Au sa vakatura kina vei keda na yakavi bogi edaidai, ni da vakarau meda veivakaleleci yani ki na 2023, sa ka bibi meda sema vei Jisu. Da sema vua. Veika vinaka, e vinakata o koya meda rawata na vinaka. Sega ni inaki nei Jisu meda rusa. Vinakata o koya meda rawata na vinaka. Kaya vaqo na Jeremaia 29:11. Ni sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca. Na inaki ni Kalou vei keda meda vinaka ka sega ni ca. Ka meu solia vei kemudou e dua na inuinui vinaka ena gauna mai muri. Keda na ivavakoso ena yakavi edaidai, sa ka bibi, Jisu ga ena kauta mai na vinaka ki na noda bula kei na ilakolako. Ena vakaleleci keda tale ga ki na 2023 meda sotava kina na nona loloma kei na nona vakacegu. Da vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua, na veisau sa tekivu sara mai na noda matanitu. Sa veisau na matanitu. Meda veisau tale ga na lewe ni vanua, ena qai vinaka kina na matanitu, ena qai vinaka kina na vanua. Kevaka eda sega ni veisau, ena sega ni vinaka na vanua, ena sega vinaka tale ga na matanitu. Cegu vakalougatataka na Kalou, matai ni nona vosa eda rogoca rawa ena yakavi vinaka edaidai. Na noqu ulutaga nikua, kau mai na vola nei Jemesa na wase 2, mai na tikina e 14 ki na 26. Na vakabauta kei na cakacaka. O rau oqo e rau veiwekani vinaka. Ke sega na vakabauta, na tawa yaga na nomu cakacaka. Ia ke tu na cakacaka ka sega na vakabauta, ena maumau ga. Na vosa kei na cakacaka. E digitaka o Jemesa e dua na italanoa ka vakatautauvatataka. E dua na turaga se na marama e sega na nona isulu se dua na ka me kania. O qai vosa vua ena yalololoma me rawa ni kunea kina na vakacegu. Ka sega na ka ko solia vua, na cava na betena, se na cava na yaga ni nomu vakabauta, kevaka ko sega ni vakataucokotaka e veika ko tukuna vua? What use is sympathy without some attempt to turn that sympathy into practical effect? Na vosa ni loloma e sega na kena yaga, na vakabauta e sega ni vakavatukanataki, ena sega tale ga na betena. Na vakabauta mate e sega na kena ibalebale. E sega ga mo taura e dua, e daumaka mo taura ruarua. Ni da sa vakabauta, na ka o vakabauta, solia. Ke sega na vakabauta, ena sega ni rawa ni ko soli ka vakaveitalia. E dua na vakasama e dusia ko Jemesa, ka rawa ni wasei vakarua. Ko ira na qase sara me ra masumasu, ia ko ira na bulabula me ra lako ka qarava na itavi. In any well-proportioned life, there must be faith and deeds It is only deeds that faith can prove and demonstrate itself. It is only through faith that deeds are attempted and done. Faith is bound to overflow into action, and action begins only when a man has faith in some great cause or principle which God has presented to him. O Jisu, mai vukei keda meda raica ka vakadinadinataka ni o rau oqo e sega ni rau ni veikalikali. Kevaka e rau lako vata, ena daumaka sara na veika ko vakaraitaka ena nomu bula. Na noda vakabauta ena rawa ni vakaraitaki ena nomu cakacaka. This is the central theme of James' letter, around which supplies practical advice on living the Christian life. But has faith, but has no deed, can such a faith save him? The proof of the reality of your faith is a changed life. O rau oqo e dodonu me rau lako vata vakarua, vakavinaka ruarua. Baleta na nomu vakabauta, sa na gauna levu tiko ga na noda vosa, e sega ni rawa ni caka e dua na ka. Ia ni ko vakabauta tiko ni ka vinaka me caka, lako sara ko cakava, era na marautaka na tamata era raici iko, era marautaka tale ga na lewe ni vuvale ni vakadinadinataki tiko na nomu vakabauta e lako vata kei na ka ko vosataka tiko. E dodonu me rau lako vata. Ko Jisu e biuta tiko me mai veiqaravi. Ia sa mai oca na veiqaravi, sa lako vata kei na vakabauta. O koya me noda idusidusi ni bula ena vuravura oqo. Ni ko vakabauta ka cakacakataka, ena kune na kena talei, era na raica na tamata, era na kaya, "U, sa dua na marama lotu dina oya, sa dua na turaga lotu dina oya." Au via talanoataka e dua na italanoa baleta e dua na marama au dabe toka oqo, o Wati na yacana. O koya na nona cakacaka na dau vukea na watina me kauti co ena rara mai Turaki. Na veisiga, na veisiga au sa dau vakaraici koya. Na mataka lailai sa cola cake o koya na koti ni co, vaka tiko e dua na tagane, sega ni vaka na yalewa. Au sa dau rai tu yani, sa gauna au kaya, "Lako mai, mai gunu ti." Tukuna o koya, "Sa oti mai." Au sega ni kila na gauna cava e caka ti tiko kina. So na gauna vinaka ni rua na nodrau ikoti e rau veivukei. Vukei watina o koya na kotikoti, kotikoti. Au sa rai tu yani, a dua na ka na marama qo. Ena vaka beka oya na vakabauta kei na cakacaka. E sega ni rawa ni ko lomana wale tiko ga na watina, ko tiko ga ko papa tiko i vale. Lako yani lai vukei koya ena vanua vaka oya. Ia e cakacaka tu o koya mai na Fernvale Park o rau. Ke ko ni na raica na kena totoka, ni dau totoka tu na qaravi ni rara. Ia o rau, io o Wati e vakavuna vakalevu, baleta ni rawa ni kotikoti watina, o koya e sasamaki. Ia na ka e vakabauta. Ia keda vaya na veiwatini, ena veivanua eso e rawa ni da vukei ira kina na watida. Ke sa daumaka sara ga na noda bula vakavuvale. Se ni ra lesu yani na cakacaka na watida, da vosa vakavinaka vei ira, e vakacava ni a sega ni vinaka nikua? E sega ni ra qai curu ga ni vaqo na watida, parapara mai, parapara. Koya beka ya au dau vakaraica tiko, koya beka ya na vuna eso na turaga. Biu ga na iyaya, sa lako o koya, vaka me via lai gunu yaqona beka, ke sega e via lai talanoa ga vua e dua na nona itokani. Ia kevaka sa yaco yani vale, ka tau mai vua na vosa vinaka, lako mai, lako mai, mai dua mada na bilo ti, ena makutu o koya na tiko mai nomu vale. Ia ke qai curu ga yani o koya sa vanavana mai dakai, sa na yaga ga me biu tale na, me biu tale, me lesu tale, ke a se tiko beka ga mai vale ni cakacaka ke daumaka. Kemuni na noda veilomani e kune na noda cakacaka. na noda veiwatini, me kunei na noda veilomani, ena qai dokai kina na noda vuvale. Na vuvale vinaka eratou na dau veilomani, baleta ni lako vata na loloma kei na cakacaka nei Na kei Ta. Ena yabaki vou sa tu ni mataka, eda sa na vakanamata yani e dua na yabaki vou, ka da nuitaka na Yalo Tabu ni na tuberi keda, tubera na noda vuvale, me rawa ni kune kina na vakabauta kei na cakacaka, me rawa ni toso vinaka kina na nodratou vuli na gone. Rairai vinaka kina na noda vuvale ni da veilomani tiko, baleta ni liutaki keda tiko na Kalou. Sa nuitaki ena macawa na vula mai oqo ni da na tekivu me da vakararavi tiko vua na Kalou. O koya na noda inuinui, o koya ena liutaki keda na noda ilakolako, me da ravi vakamatua tiko vua, me da vakayacora tiko na lomana. Sa mai tekivu rawa na lotu nikua, ia ni mataka na imatai ni siga. Sa nuitaki ni ko ni na kalougata na ivavakoso. A tubu cake na noda veilomani me kune kina na dei kei na totoka ni noda tiko vakabauta vakalewe ni vavakoso ena noda ivavakoso na Centenary. Ni mai tiko mai dua noqu itavi lekaleka, sa vayalo kena levu. Meda tauri Jisu matua, ni sa i koya na yavu dei ka vinaka duadua ni noda bula kei na vuvale. Meu vakaruataka saka, meda tauri Jisu matua, ni sa i koya na yavu dei ka vinaka duadua ni noda bula kei na vuvale. Na vuvale sa ibulibuli uasivi ni Kalou mai na ivakatekivu. Na vuvale e vosa vakalougatataka na Kalou me vakayacori kina na cakacaka tabu ni vakatubukawa. Sa ka bibi na kena yavutaki vakavinaka e dua na bula se vuvale. Da taura mada na vale. Na kaukauwa ni dua na vale sa na vakatau ena kena buli vakavinaka, vakaukauwa na kena yavu, ka kaukauwa na kena yavu, se na foundation ni vale. Se malumalumu na veika e buli cake kina e dua na yavu ni vale, ena qai laki laurai ena delavuvu ni vale. Sa dina taucoko na vakasama oqo me baleti keda na tamata. Eda na sega ni cakitaka na tamata ni sa i Jisu Karisito duadua ga na yavu dei ka vinaka ni noda bula kei na vuvale. Dua saka mada na noqu italanoa. Ena yabaki 2000, a vuli koto kina na luvequ gone tagane ena dua na kindergarten ka vakatokai na Suva Montessori Preschool, ka koto ena Devox Road, ena hall na Katria Hall. Na preschool oqo, era okati tiko kina na luvedra ko ira era dau vakabisinisi lelevu, kai Tapus, Punjas, Patel, kei na so tale. Vuli kina o ira na dui kaikai, na Idia, na Jaina, na vavalagi. E dua na ka e lauti au vakalevu ena koronivuli oqo, na preschool oqo, Suva Montessori. Au sarava tiko na nodra dau lai biu tiko na gone ena veimataka. Na dua na ka, na nodra dau mareqeta, na nodra dau karona na luvedra, nodra vakamareqeta na nodra dau kau ki koronivuli ena veimataka, vakarautaki vakavinaka na nodra isulu, na kedra kakana ena veimataka. Au dau dabe toka meu dau sarava ni ra lai drop taki toka na veimataka, ra dau pick up taki tale ena yakavi. E dua na ka e lauti au, au qai vakasamataka, qo mada se ra gone se ra qai tekivu yabaki 3, 4, 5. Au tarogi qasenivuli liu, e a vica tiko mada na nodra icurucuru? Qai tukuna vei au o koya e sivia tiko na 1000 na nodra icurucuru ni vuli. Au taro sara vua na turaga na watiqu, ae, sa dua na ka na sau levu ni icurucuru ni vuli qo, era saumi sara tiko ga vei ira na gone lalai se ra qai yabaki 3, 4, 5. Au sa kurabuitaka sara ga. Na vosa ga qai tukuna na turaga na watiqu, qori gona na investment. Au sega tale ni qai tomana, au sa vakadinadinataka. Qo vei ira ga na noda vasu, e? Vei ira na China, vei ira na India. Ko ra rawati ira tu. Ia keitou, taxi ga na veimataka, drop na gone, au sa qai dau mai dabe toka ga yani, au vakasarava toka na veika. Oya e dua na yavu era yavutaki ira kina na veibisinisi lelevu era tu qo. Era qarauna na nodra susugi, na nodra tubu cake na isolisoli. Era raica na kena yaga, baleta ni sa ra raica tu ira na ka mai liu. Era sarava na ka ena vanua ena lai yaco kina na gone qo. Na foundation, na yavu. Ko ka noqu ulutaga tiko kina na yakavi nikua, na yavu. Foundation, na noda, na foundation. Ia, na foundation au via tukuna tiko se na yavu au via vakadeitaki keda kina ena yakavi nikua, sa i Jisu Karisito. Meda tauri Jisu Karisito duadua ga, ni sa i koya na yavu dei ka dina duadua ni noda bula kei na noda vuvale. Ke sa va oya na noda karoni ira na luveda, kauti ira tiko i koronivuli, na vuli, e se ra ka lalai, eda invest tiko vei ira na gone, vakacava na lotu? Au bolei keda na itubutubu ena mataka vinaka, ena yakavi vinaka edaidai. Dua tale na yabaki sa tu qo e matada. Nodra kau mai na gone ki na Sunday school. Tuberi mai na luvena, tuberi mai na ligadra me ra kau mai ki na Sunday school. Mataveitokani, tu qo na isoqosoqo me ra yavutaki kina na luveda. Ni ra yavu donu na gone qo ira na noda isausau ena veisiga ni mataka. Au vakabauta ni na sega vakadua ni vakacalaka na vanua era na yaco kina. Na bibi ni yavu, se na veika eda yavutaka. Na bibi ni foundation, se na yavutaki ni nona vakarautaki e dua na gone, se cauravou, se na dua na bula ni tamata, me yacova sara ga ni laki rawata na nona bula vakataki koya. Sega ni bula vakararavi. E dua na gone e susugi, tarai cake na nona bula. Eda sa susuga sara tiko ga e dua na gone me yaco, me lai yacova e dua na vanua vinaka, me na rawati koya, me rawata na nona bula vakataki koya, me vulica na mamaroi ni yau, me bula vakataki koya, ka sega ni vakararavi, ka me qaravi koya vakataki koya. Oya ni sa yavutaki dei na nona bula. Ia sa na vakatau vei keda na yavu cava eda na yavutaki keda kina. Cakacaka, bisinisi, tutu, vanua, matanitu. Ia na noda lesoni nikua, Vakatakila 2, 1 ki na 5. Tukuna toka na wase ni Vola Tabu oqo, au sa kila na nomu ivalavala, na nomu oca, na nomu dauvosota. O sega ni vosoti ira era sa ca, era sa se ko ira na iapositolo, era sa dau lasu ga, ia ko sa loma vinaka ga, ka vosota tiko, ka oca ena vuku ni yacaqu, ka sega ni guca, ia ka so ga na ka ko sa ca kina. Ko sa biuta na nomu loloma ka tu vei iko. That first intimate relationship with God. Oya duadua na ka bibi a vola toka oqo o Joni ena Vakatakila, ni sa mai yali na loloma taumada oya. That first intimate relationship with God, na imatai ni gauna o a solia kina na nomu bula vua na Kalou. Sa vaka me batabata mai, sa vaka me luluqa mai vei keda na ivavakoso ena mataka vinaka edaidai. Sa vakarau oqo meda na vavaca yani na 2023. Da raica lesuva tale na noda ilakolako. Na imatai ni gauna eda vakaio kina meda solia na noda bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da vakananuma lesu na ka eda lutu kina ena yabaki oqo. Na veika eda malumalumu kina ena yabaki oqo. Ka meda veivutunitaka na noda bula. Veivutuni ena imatai ni Joni 1:9. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me na bokoca na noda ivalavala ca, ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Na veika eda malumalumu kina, sa tu na nona veivakarautaki na Kalou vei keda, na kena sala e vakatakila vei keda sa i koya ga na sala meda veivutuni kina. Ia kevaka sa sega na veivutuni, tukuni tiko na tikina e 5, ena kau tani na nomu itutu ni cina mai na kena tikina. Meu vakaruataka tale, kevaka sa sega na veivutuni, ena kau tani na nomu itutu ni cina mai na kena tikina. Au sa veivakauqeti ena mataka vinaka, ena yakavi vinaka edaidai, vei keda kece sara na ivavakoso eda vakarorogo tiko, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa yaga meda rogoca, meda cakava, me cakacakataki na vosa ni Kalou eda rogoca tiko ena yakavi vinaka edaidai. Eda sa rogoca na ivunau meda vakayacora ka cakava kina e dua na ka, da talairawarawa ka vuli vei Jisu, meda raica lesuva na noda ilakolako. Na bula vakaoqo ena rawati ga ni sa yavutaki na noda bula vei Jisu Karisito. Matai ni Korinica wase 3 tikina e 11. Ni sa sega ni rawa e dua na tamata, ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka na yavu tani, koya ga sa viritaki tu ko Jisu Karisito ga. Emeni.